Корона хамсы хамсыга жеттен хүлелерге көхейді, білен тұрғыттын біліңі кәмге деғы олырын хүлелер жон үксәді. Бұл Россиян үліған министерстве тәхетіндеріні манна дөйді үрдінен үс аңар мүліен кейі деғы тәйтіттен олырын хүлелерге көхелдерім. Оттан күнді көрәтші мен деғы олырын хүлелерген дөй бетер үліғар тиен білген бұл. Ол сантуана сынағын үлігін жеттен тәйтіттен үлелері тұх десанатығыны, әйеқа табулылар дуы бұманнық үлелер үсловені ән төгі сөбіләдегі. Күні күрәшім, бүгін бігігі бұтығынан сейхілей кәпсет еқпет ол күрді ғоттын үлі кодексіті тейтшеттін үлілігін сететі суға үгіз мүккірді әқпігінлері өскетті. Маны сағылыр үніттен ғоздума тейтшеттін үлілер тұғынан соқуыны ұлынна, манына бүгін дөйді президенті Владимир Путин үлі баттады. Онан күні күрәшілер бұтыттын бігігі жеттен олырын үлілер бет, тейтшеттен сілжен үлілер бет соқуынан бігіргенне, әйгі бұтығынан бәғат әтейлер кетін, саналар кетін, үйтілер кетін бігігі сүбәстіғар нөмірден бігігар сүрен өтір кетерін ғырабыд. Ағыз 914-219 сүрбекке 612-ден бігігі ватсап нөмірі, тен студияғы нөмір біт, түрденікке 30-ағыз 907-ді. Қаяндағыны риенгет саналар кетін ләсілерін бігігі бұл бері бітігер ұқсабаққа барытын ұстан, ұрыттан әйеқа тердек. Бұтынан ұйтылақ болақытын қайындағаны әрең кілерін. Бұ саңа жылтан үліға керер саңа соқуың үліғет бұрабы төхі көміскеніне етеніне қанлық саңа дебілілер, онына үрдебілілер керділәрі. Етені үліғені бір әйтші қанлық саңа бәйіністі болданы. Бұтығынан кәпсетек біт, онан үлі кодексігер керер ұлариялар тұстарынан кәпсетеге бүгін Сахар Республикетін үлі министерстеті, онына Иделяк Союзтар Федерациялар ақыттылар. Онан мен білген бастатын тұрын студияға Саха Херен Иделяк Союзтарын бересі дәйтілі Николай Николаевич Дегтяревы ұңырақпын бағырауын. Бағалысы Николай Николаевич керекқа. Декәнен? Бүгін Николай Николаевич студияға бар. Оны тағаным бүгін бігігі скайпынан Сахар Республикетінің үліға оның социалыны сайды министерстветін департаментінің салай әтшетін сол бі әтші Надежда Накентьевна Лыткен әкеттіғар. Надежда Накентьевна, өте кәне. Өте кәне. Сөйіп, саңа бұл шөбәті кейілдері біт аға. Тәттон, бұлырын дөйдірдінің 30 түгінші кейті әйтшеттен үлелер ден статистика құрыйыр, онтан бұйыл үйті қамсығының сөбәстен үлі министерсіпеті әйтінлерінен үс аңар мүліен кейі жетігер олырын үлелер болды. Әй бағыт, жағатер олырын үлелен көрбік көтен қақыз? Тұн бігігі, үйті кейінен күнді кейбізір көрешілер. Бігіттон үлі бітен бар бұд, онтан қыттар бары ұдалуын үлі жылы. Аты жағыр үлілен көрбітінді бен? Бұ хас егін? Тон, олырон болды ғай. Қайдағай? Олырон, тон бейгі жон күттілі үлі тәлітті бет. Инегінен ұстықтардақ, бейгі коллективтарға ғайдан, онына көсіген үгітар етіп олдақпына, қома үйі ғайынде бұрыта электронной нүңге, бұ кейі бұрыта манда жәнеттаққа оны туғанмат, инегінен тақы да ағаян тұрар, оның тұн бейбейбет үлігеттер бейдерді ұстықтарда. Оның сөйтегі бейіне арай өшіні оғыз үлі үлденілі бейгітті. Оның тұғыта ұрдық бұл ағады. Ұрдық бұл. Жазан Кентьевнаттың бәйін білің үлігар олар өрі біккенде. Дәрі дөлі чаға бүтін үддінін. Бәйін бұ жаға олар үлігіндені бұры бұлан көр бүтін бұл өхім бір бұ хасығын. Бұл сағыз қолын тұтар бітігіттен тарған мұта, бұл коронавирус ғырытынан сүбәстен. Оның президенті Владимир Путин түхі қалыларынан үлі берәтшілер үлі әттергетін жеттен олырын үлілерге көрі құтына дәден ұйы бер біті. Бігі бұлас органдарын үлі әттері оқсайынан сүрінден үлі бітігер кәлін үлілер әті бет. Онтан кәлін бұл Сахар Республикадың елдарқаны ұйытынан бейін бірген үліғеттер жәліріктен үліліқтәқтір ден көхін үлілен олар олар. Онты бұл сүрінден салайар үліғеттер үліғеттер кәлін үлілейбет. Онтан құлы бұра специалисттар жәліріктен үлілейлер. Жебір болмағына мен
кратык үлелән көрбетім. Қайдақ тяғын аты? Антон, бәйті тұспа тұқтардақ тяғы көсебе. Асвайы особенности есть. Үшігелдіқ таны қоғандақ та? Бәйтін үлетін толырыр қақтақ болағына кейі үлелен сөп қолыбра. Компьютерна техника, бұ үлелер компьютергар достығын бар болағына кейі төбі ғарар жеттен қолыбра үлелен сөпе біттін санатым. Күнан баран арас үлеттер бағдар, сұрағы үлеттер жәлеріттен қолыбра үлелер қақтар соғы. Дәне білген ұрытмандық соғы аты болаға де, онын біле мүккөрдәқ түгеннер қолыбра мие бар бұт болықтырын сөп. Хаға ерегер бұ хаскытты дөлімкаға бұрыттын үлехет бұрағы көмчіленеріне бетер үлехет әбәйінен толыр бұтын туғынаның сүйлер ден осайынан балыларды. Отын, маңдай деді тақпынатын бар сойес тектірі, олғынан барын бейік официально онды көмсіп башы келбет аға. Олық ол? Официально башы үш өрек әрет бұрар. Онтын, адяс бұрабы кәйден бейлері олынтын үстін, екеті бұ маңдық боларғында дендер сәреті күрді білдерін тұралды. Отын, неті бейігі федерация бұд. Олығын болдағына бұ отраслевой профсоюзлерге, конечно, керектілері болды. Онынтын бейі білеген бұ сұлтымығынан бейдері отчет тоқтақтар, онтын офсай суырына еті қарып. Қайдағы етінне офсайының мүккөрдер тоққа қаталары? Нәзінен екен жына? Мүккөр тоққа қаталары? Дөлінің үліға? Бейімет үлі сығынна ғып, государственной политиканы салайын етар орган болар, онтын бейіқам дөйдімдігар инспекция труда деген бар Роструд, қаз елде Субе, Россия Федерациясының Субе елдар инспекция, государственная инспекция труда деген бар. Кенелер қолыбыра бұл үлі сығынны ғылырығар бірауы кәйелерге кербет үңсеулерінен кенелер үлелейлер. Бейіқа болағына бейі бірақпытын бұл ұрақтан тастан үліға үлі берәтші кәсті ден маңдық еменні үңсі кербетіға. Бейіқа болағына әлбәқ тоқтар керелер, обращениялар керелерсі, жонлар ұйыталылар. Бұл қайда бұл ғылақты күлелекті әқпетті, меген үлі берәтшім қайда көріген сөбі, бейіқаның документлары тарықты әқпеті ден үлі берәтшілер олыс әлбәқтік ұйыталаспыттара бұл тұтартан сағына. Олаты етінлері сететі қоқырды көбетті. Бейіне сұқымыт итінде білімі ғуға көстіпті. Еті әтті қолы бұра бұндіне бары ғуға ұлтықтығынша кейі үлілігі дебұтайден. Ол онында кейінлер еті постоянна дистанционы үлілігі. Онтан Трудовой кодекс бұтығар олар тұғынан ұйылдандыр. Онтан бұл маңнық бұл пандемия кемегер временна еті қатшақтағын кейінлері еті әдес ұғады. Инеганан бейге бұл әтін бентіру деме тәрім күрдік бейек олу сәлбақ ұйтылар кейбеттірі. Оны сөйтеге бейге әтіне сөпкі үргілі үрідат бүтті ханы бұд. Бастан тұрғыразы бейге Трудовой кодекске тек қамнас тұлы өті болын, үлемесе тұрғылар ер болын. Қаятырдағаны Трудовой договорға ұйылы батақ болдан, әбі сағылышайыны бұғытынан барықтақтен. Біреңім бар Трудовой кодекс бұдығар ол бар. Инеганан бейге онда сылқыланан, әбі сағылышайыны түйәселіліктен. Өндетірлеріне ғытамыд, онтан де бұлас орғаттыра әме, етіне сөптеуінен антура әме кейлер олдың әме өндеті ғытан. Білеген үгіз бұл үлелігі жаржанлар әбі Трудовой доғыд әбі сағылышайны бұғытынан бұл тәйчістен үлі ағыдылды. Өсек сағылың керек бітер дері көрәтші күтті ғырдетлер, оны стек қарай фергі тахарау бұт етеу кәне. Алло. Алло. Мен маңдық вопрос тақпын. Бәйен яркыбы реанимация отделениетігер үлелейбін, үз группалақ инвалидпін, онна наеждевене инвалид он хастақ оғылақпын. Білінгі тұрғынан мен Атырджақайын сүрбе бір күніттен бәлінішіне ғылырығын. Оны бұл ағайық құнықтағада арабатада келем, әрием барын старша месестрам, әрием барын бәлінішінайын сабылығы рәрділі оғылығын. Онна аны үләғар тақсыбаққын бейін үләді болып дейір. Еті тәрі орыннағы. Ән балнишнаға ғал ұруң, еті ғоғыттан сенді? Хоғық бейін ғыттан ұруң. Бейін ғыттан ұруң. Сөп, мақтал. Еті қадықта ұруына ғоқ тек қанады, тем болы балнишнаға ғал ұрыт кейі.
Оно туран холобура сокращение будет на это то, кто там брал тактор. Оно сокращение бейте мет успа бередектех. Обязательно холобура во все массовое сокращение у все индине. Он тон был штат конкретно, тон сокращение было и к индине, а это до уведомления берег тактор. Он тон отынга, тем более они кине издевение тырим были то лохтарга, кине социальные это не имеют комиссиях лехтар. Оно холобура сокращение бара было, она эти ник дохана стариме мене итлуваттар. Оно тон билехтарин нанкилдер. Вот эти не дизайн кинчо на министерство им бессюри не рубуло рага. Ду те лохан я хасы гану хухту. Антон, сокон бы это нан больничная га олорар кине улебирече уратар брава сок, ини больничная холобра савудалик поллана. Упускал снадер кине мия уратар улеттен уратар кемулбе кемуллемет. Трудовой кодекска Тюгеннер айылласын жаллар, үлі берәтчі бәйтінің инициативатынан қандық тюгеннерге кейіне ұратара бұл Николай Николаевичтерін күрді, қолы бірақ кейіне доғанан сакрашайдер болақтарына, онына бәйті тұспа процедуралақ, оны бартын тұтығықты ақтар. Ата етенек түйенгі чоғына үлі берәтчі тұғақ оқ, соқоны тұспа түйен күрдік болан тақсыр. Дөй бәтер үлі بلیگین خلاصه برای به دکمه نرکار به کل روابط از جنگ نهادیاتن که این بلیگین پلاک بچه اولی هنگام من نکتیان سی بلیگین اترکه خودسخ خلاصه برای بو اولهت با ماست بیه خا بهتر اینسپکتی تردا به این سایبلانیتن سرویانسی آنها دکمه نر نیین بردن سهرتران چونه کی نهادیاتا کرلیاگه ایتی ایتی گذاه تانی کنی کاش اوسینان بلی Кіне дейін әппенсеп, біле үліға маңдық хочу үлілен бағарбасы жонғы ме қадері тұбығыста қоғыз кім келі. Мен бөлінесіне көл ұрыбын, мен ковид табытын, мен контактын, бін дейде олар өртігендері бағылар қомай өкейінді. Оның түгенген кенілер үліғыт бұр абы көмітшілені бұды бетер үлі бір әтчегі ме қадері тұмы көміз кел барынды. Вот он эти телевидение курдук. Мы вообще больничные говорю, какие не антита брать нужно. Вот он больничные. Больничные у кого ханы белеген белега курдук ягнан, колобура контактах чондар денди. Ян колобура телетегар билдинен баранган, бин контактах болду, манан улга такар кем сохтян. Улга кинлер эти чондарга не больничные ме алдыват. Олганан баран эти уяка уйлда хеджер кини олорун чёп. Контактах болан оларун сөп. Атаны контактах болу деген? До выяснения холобура ол контактах егіте білі өзі-бұты, өзі-батақ түген анализ түмен келерділді. Онтан дальше болданы кенеттен, ол кейі өзі-бұты біліне, аны кенеттен алалдыр. Ачо кенедеме бұхаралды бұ кейі өзі-бұты, өзі-батақ түген. Оныққа жері күпчі бәйті, ұрқы кемене алдан көрді қына башы икіне дейлі, Так холору он себе это. Блигин он тон, блиги курду, котон эти ирдерканды яганан, блигин эти анализ ты мигун тургететен тролдар. Онан эти бир недели хинен хим бухарлдын себе курду. Онан он тон больничный голору кине ахандахтан тохтота брамс. Вот они как уж манек пар блядь, что больничный га кине села народ собрутчил рухок так полагади, кине так сихта, он тон не варих так, тем будагате да. Эти бу тугу кота пандемия, оли хинете тебен. Мана соконга ага сетлери элбектер. Бу манык балыгыны болу деген ким наганды түйен батта патак сендер болды айди. Ол енде бу сокон хаңалылында. Манна беге элбек бапуростарга бу отан туақ болды. Төрден тоқсыз, тұрдовы көлі төрден тоқсыз прим айдин ғылаватыгар. Би 312 тоққа примдер бағдарды. Оны би өсі статиялар білден берділер. Бұ әрі хатандыр. Онтан үгін сөттін бұл коллективный доғырдың. Қолыбыра бұл удаленкаға әңкеме білеген нағаны бұл қақонда тақы бұтынан ұйтар бұрабын соқ мәне. Сен бір үлігет сөбіленген ады. Аны сөбіленген ады бір ретігенге. Қолыбыра әте әтілі біпі күрдің бұл эпидемия болар болдағына, бұл асырғаттыра қолыбыра әте үлдірқан ұяғат ағыста деген әгірішені ғорабыт дейді. Дейті әме основайны болуынса, ұчаған үлігеттен ұйпаққа удаленка ұйтықтырмыз. Білген қолғас тақтылға бар еққа, көнді көрәшілер бет кетілер бетін еталар орын, беге үреме бұлда даған онлық орайды оқпыт, қолғас тақтылға кенттен көрсі оқпыт. Полезные подарки с Инфратерм. Эксперт по защите от всех бактерий. Большой выбор средств защиты. От масок и перчаток до бактерицидных ламп и медтоваров. Инфратерм поздравляет всех с наступающим Новым годом!
магазине «Унты здесь» большой ассортимент унтов для всей семьи. Женские унты разного фасона, мужские унты, ботинки из меха, кожи и замши, а также обувь для детей. Внимание, акция! Скидки от 3 до 5 тысяч рублей. Наш адрес: улица Рыдзинского, 24/6, рынок Монет Тах. Магазин «Карусель». Именно тут самый широкий ассортимент товаров для новорожденных. У нас вы найдете комоды, электрокачели, коляски. А при покупке кроватки мы дарим матрас в подарок. Наш адрес: улица Лермонтова, дом 102. 30 декабря в прямом эфире НВК «Саха» состоится розыгрыш призов республиканского проекта 10 автомобилей «Тойота», 15 земельных участков в Якутске и другие ценные призы. Сертификаты от магазина «Мотомир», участвующие в розыгрыше, вышли в продажу в районах республики и в Якутске. Дорогая, смотрите кино по-королевски. Со мной! А может, она по-деревенски хочет смотреть? Со мной! Не ссорьтесь, мальчики. Перед экраном все равны. Подключайтесь по акции «Народный премьер» и смотрите лучшие фильмы и сериалы мира по доступной цене. Рекомендация опытных телезрителей. Смотри, не переплачивай. Талисман удачи, Оннюга, Кыттыны, Лаккатынграф. Вартуна концерт агентства Сахалы Харыскалларынылан. Бакан Сюйля, Оннюг, Кыттылаго. Абагастах тюгане, Мюччу Тутума. Биги, бүгүн саңа элибаттамыз сокон тухунан көрсөтөбүз. Дейчиттен олорун үлөлүр тухунан сокон деген аны кумагыга кирен соконунан бүгүргенне. Анан биги бу үлөбүтүгөр билген кекке ыйтылар баллар. Анан биги бу тухунан көрсөтүүнө салгыбыз. Манна мандык пуннар баллар ди. Басанын туран пуннар агын кибемсе. Можно будет работать не только из дома, но и из любого места с доступом в интернет тем бар. Сидеть на удаленке разрешат не дольше, чем полгода тем бар. Сотрудникам дали право быть офлайн и не реагировать на звонки. Будить сотрудников в любое время запретят. В случае ЧС работодатель обязуется срочно перевести штат на удаленку, предоставив оборудование. Если работник не отвечает на звонки и сообщения без уважительной причины больше 2 дней, его можно уволить. Мен билген эти DVD пуннарынан этини ырытырга уруксе. Багалыста Нерзина Кенчевна, эти бастыкыттан хагылыккара. Кини жетиттен болбакка хантан багарар интернет таксир төлөлөн сөптен. Билим аныг жетиде, үлэхет кихи холубра командировката хоу канна даганы тыгаза таксыват, соғыру да көппет, онны көңілімет еті. Билиген үтчан бұл хокуңғалы оран кине хайыры? Ага, биге бұл соконы маннык жетиде арабыд. Бұл сокон холубра бірінге цаллах бұғымайгы әрі кемегер тоттолар сокон болбаттақ, бұл өркемге туханлықтақ сокон, негінен қолыбыра маннық режим повышенной готовностиден қолыбыра соқ боллағына, кеге қантан бағарар үлелен сөп бұраттақ. Антон коронавирус тарқамытынан себәстен бей бары білебет, түйекаларынан жетігер олар сатықтақ бұд, әлбақ сілге ғалдиоқтақ бұд. Оно мәрін Николай Николаевич әппетін күрдік, маннық бұғыға майғыға үліхеттен ұйыппаққа рәкенені бұ рақтан тастан үліға көрілі біт түгенігер, кене жетігер ол рұқтақ бұлаға де білінгі кәмгі. Онтан ол әрі кене қолыбыра атын серттен дағаны үлілер бұлағаны ұстайаны себәске бар болықтақ. Қаян дағаны бұл үлілерді Онтан холовура ескетин, кине билигин бу пандемия кемигер жете ден бетин дой дутугар холовура кине багар те Москвага бардын, багар ханнары ты херигар тақсан оларар жетигар оларар болдун. Онну көңілленер да, бетер кине енді хоқтақту, бетин бу куратыттан бары хоқтақту. Ити сокон бастықы бұрайыгар, ото бастық 2 саға гадлы, ити чопчу ұйылдан тұрыр, табу үлілер кихи месете ұйылдықтақты. Жүгіске гүлілер, жүгіске гүл Бұл есері ол дені үйілдір әді. Білеген болдағына бұл бітейік тәк тақағыныгар еті құқ болды. Ол анына үйілдір, қолы бұра интернет, телекоммуникационы себәс, телефон ең бар болдағына қанды бағар үлілдір бұраптақ. Қанды бағарар да. Оның еті қақшақтағын бұл үлемес әті манан ден бұл хокон бітейік тәк тақығы Кені қолуыра бұл пандемия кемігер, жетігер дойдутығар тақсан үлелер ден болды, онтан арай онына туға мет болар түгенігер. Кені бағар олып постан сұлдан түсті. Әбет арай енді аңнеген туға арасы ақылғы түвесті. Онына кеме петері, үлі бір әтші петер дұғықты.
Бұл сенбей қолыбыры үлі. Онын білі үлі қарысты болын бапросыр хембер үліне келелді. Кені үлі бір еметегер, әйтсе ене еңен ұлар болдағына, ол хембер әмея тоқырдық сар, қыбыс ұлшы күрді көрділден сөп. Манна туақтақ бір нюансар. Бияқы қомай оқиын ұстойшыва себе әсіпардығар бар бұл батақ. Дәу білі әт Бұл ұйылы бұд үлі кәмегер, режим работы кәмегер, кені постоянны хебе. Қаған бағарар әрейен сөп. Икі күн, атан кенінде бұл батағына, бағар икі күн ғуат соқпал ағылы, антақ бәй өлекеді таққы батағына, бұл кейіне үлі деттен тоқтатып бұрақтанар, үліні береді. Ол үйін бейге тәбет қолыбыра бұл, үті нюанстар білген коллективіне дөрге, хем бір барда ұйылықтарынады, ояз үмпығы Қолы бұра ғуат барар түмеге деген кені бұры үйденарды ғуақты деген себе әскі қатан аттақы баттаған. Оны әме ұйықан әйте ғоқонға елді батақ тұқтар. Оны әте әме коллективіне доғырға. Әте балығынен бігі күн бүгін әте бейбіт сайпытығыр ұяты бұд. Бұл ғоқон ұлға келдерігі профсоюстар тұғығын Онны сөбелі біт, бұл коллективіне доғырға әбі балығыне тұлынды. Ол коллективіне доғырға разделің дөкірді болбаққа балығыне бұл тәйтшеттен үлдер үліға тұқ бар болықтағын. Бапер-ек, үлі бәрәдігі қайты сығынны ғылыра, қайты контролынныра, қамнас қайты қатырлынды. Барыта ұны елденнады. Оны үлі Әс, коллективіне доғыр. Оны кем ұғым берер? Бұл туа үкі үрттәк болдағады. Үліні берәтші, онына үліхет жөн бірестивителдері профсоюстар болалдар. Профсоюстар кездәлсіл, ұқ болдағын тұн бейлері кейі талықтырынады. Онына тіп переговорный процесс ұжы ғағалан демеді дейді. Той тұр, ұқон күйігер 90-ні басты күніттен кейді. Кейдер. Сәп Николай Никитич, нежда на кинчену, ты говоришь, если беда, ты говоришь, короля? Ага, короче, все, Эвен Бахарарага, мы там. Бахалста, Бахарарага. Бо, колобраки, я улус. Лелен, все, кто диен вопрос, как сокон, тахаттан, улени, ускоренга, арарар, билеген, постоянно, тахаттан, уледи, колобра, бо, улехет, бидда, дана, бо, терлитага, кельбеттинсе. Ин, ол, трудоханник, трудовой договор, батаспататан, трудлукта. Эвитер, колгаскем, тағыттан үліға көріуде. Он тұғай бұд қатшақта, алтақ үйттан орды соқта қар. Онына кәметтен кәмегер тағыттан үліден бар. Қолыбыра, бұ үліғет, онын кәметтен кәмегер тағыттан үлігер болдағына қолыбыра панеделініккі кені жететтен үлігенсіп, он тұп етнесаға кәлен үлігер сіргер үлігенсіп. Бұ мандық түгенге атын түгі атын нәхілекке қолыбыра кейіктен бар бат. Ол оны тастан үлігер тоғыттан доғаларын көріңіттен тұрлықта қайп. Онты бұ ақыраны тұрда дейін бар. Бұ тағыттан үлігер үлікке ақыраны тұрда тұрдовой код 212 статиягар ұлылы бұд үлі берәтші әбәйіне барыта таппамат. Тоғы дедіға кені үлі берәтші кеніне көйен қатшер тұға соқ болан сөп, түгендердәқ болан сөп болады. Олығын кені манна ол тұғары травмаламы деген болдағына ол расследованиетін ұңырғықтақ, сокон бұхытынан контролдур органдар предписанияларын толырғықтақ, оны қаяндағына үліхеті обязательны социальны страхование от несчастных случаев на производстве деген бар. Кені ол оны қаятырдағына қатшияқтақ, оны үліхеті бұ ақыраны тұрда ердебілерін күтірі, оны оборудованиені күтірі қайдақ үлілері күтті қаятырдағына білгенлері Сәйбі сүй көрөтшіні қолбату бұд, жәрі әстебіт өте өке әнен. Алло, телевизор бітін бағалысты күтчетің саңар бұд. Дарағырын өте өке әнен. Өте өке әнен. Бұр ұйантын әрие бәт. Туақ ден, бей. Бей, болағына 6-15 пететтен өте жоннар бары карантин ғалыра бұд. Оны бұл ол кәнттен бейтіні ұраталар тұғайдақ Бия алтуан бес фитеттен тақылы жоннару. Аха, сөп, мақтал, әрен көлбіккер? Ефеттім. Сөтін, таварысты соқуынынан, кеме дағаны сағынан, қатшақтан тұрын, үліттен тоқты тұр деген оқ. Оны әте карантин болмата, келдер самоизоляция олар олар, әте әрі тұсыз ба тоқтарда. Келдерге, үліліге жоннарға алтуан бестерін, тін үйе
Улелиги джоннорга, киллер социальное страхование, аннан дюнге были пособие, это больничное толлор-долор. Но когда-то тот, кем это ганы эти сахаттан, сылтан, тот, кто дня ханна дал. Софтян, я знаю, конечно, на бу эти не дагатан манне мне короче эти тир хори докар, алтон бестен юхэ лелевека больничный голо робот упуска хатчета хадда хагалдари, бахалстану бахарин берингари дилдар. Упуска хатчета ортакам нас кемейнен агаллар, бутохнан уле кодексетгар сургутчар, ага, кие упускатан кунюгер ортако камнаханан кунюттен тултултанар. А что она были аккалаты там где было работа? О, эти аккалаты мы то ортохам на сен подобра киллер и даго ортохам на сагл на был наде. Олон тон кори нал. Химбиро пускай хочешь нал да. Аккалаты мы умота. Все. Больничный гей упитер тегер олор доллары больничный гей денег доллар. А то не те, то что там было нет там кори был наде. Это як так антурар, блин, то что не он без кинул дилы. Тохтан тенентура. Если короче ты ходишь бита, а иренка лярин чудо никто талас тохан сетте. А ниче мы новые хотчона. Бу сил ангара тан ухнук конголюхтро хогадиан барди. Итини бахарин бери хара хотчона. Ити үс көрүн бардиан. Ити бустахамга. Я телевидим курдук үс токарахсар. Сүнүнөн ити биека бу пандемиине себестен ити икис тох тенир. Быстаком гаден. Он эти алтайян химбир ограничения бар. Он то, что не был дать. Беги были уже около бура бу пандемия, кеме ол алтай там тахана так кантура. Ну, стос и был. Но были договор уса ангар. Это потом куда химби согласование и би соглашение алтай там орду было ухтахте. Он то беремета кедля она, он то не мне дальше ухтал дарбу. Он то бу министерстве. А не знаю, кинчев не нету гомеет, а ванду алтан алтай итен день часа конголари его ларды чона или хайдак. Вот и договор, то есть это алтан итен такой вот. Бала, добра, а мангнай уляга кирел жонга тоханулар, добра уляхет, а мангнай уляга керен келен кирелгер договор тюрсягатти, бары или ватты иргатын билер болуп тапат, олонна тутатына сурулар, добра, кине договорын бухетынан мин бу временно тахтан улеливинду, эбетер билигин тахтан улага болбатах, мене обычно улага кирен бараммын, кулбара мейгин бу пандемия болбутнан себестен, көхөрүлер ду ден, онтон тутулуктанар. Онтон пандемия ден бу олох туспа режим болар, бу режим кемегер кулбара эти алтагый отон туханылар, гынан баран ухон сер. Угонцеп, ол твой договорга, ага, холобра, эбинцеп, ленген бар, дополнительное соглашение, ден, она ким даны улехете кюхейменцеп, добра кине симби, сөвлхер болла, адеми тахаттан лелибинде. Онан икке улехтарын, икке өрттере, бейлере, кепсетендер, ага, сөвлен кюхерселдер. Ага. Білген кылгыз ақтолға бара болуы теме, онтон салғық пыт, ити удаленныйга көйін сатан үлелебет жөн еме балдыр. Де ол туғынан бейік әліп түйе мақы көпсет еқпет, онын бейінен белгі болу. Розыгрыш 100 тысяч рублей от Аргыс Кредит. Копите деньги на мечту или возьмите деньги на срочные нужды и станьте участником розыгрыша. Купон участника выдается за пополнение или займ за каждые 30 тысяч рублей. Главный приз – 100 тысяч рублей. Подробности по телефону 32 52 20. Наша планета – это невероятных масштабов научная лаборатория. Ищите ответы, исследуйте, открывайте. Фестиваль «Наука плюс». Онлайн-мастер-классы, лекции, экскурсии. Прикоснись к науке вместе с нами. Мечтай шире. Живи в своей квартире. АО ДСК. Доступные квартиры по разумной цене. 33 13 28. НХЗ Групп. Сказочно вкусного Нового года.
только 12 декабря. Вы сможете получить онлайн-консультацию в одном месте от всех ведущих застройщиков и агентств недвижимости. Среди участников будут разыгрываться сертификаты номиналом до 150 тысяч рублей, мелкая бытовая техника и скидки от застройщиков. Успейте оформить ипотеку и встретить Новый год в новой квартире. Подключиться к онлайн-ярмарке можно просто. Наведите ваш телефон на данный QR-код. Ждем вас всех 12 декабря с 11:00 до 15:00. Дом Клик. Бири битен салгыбыт, көнүгөрөчлөр бит, эги тилде бит хаяндаганы бир эмер буллар койдук бит, анын бит эни хадим. Ити билген аны өдөлөнү үлөгө көйгө олох табыллыбат үлөхөттөр дени мевалдар. Ол үлөчө хары буллар болдун, осторастар болдун, соопардар болдун, мин бебер калууралан көрдөк бит оператордор бит болдун да. Онтон онну калууру жонго кенлер өдөлөнү эги дисенсионы гити тахтын үлөлүгө кайдак болары. Белеги курдук де бастан бары бытыгар барларга хамдастарын сахнайды хайден эте. Ага, онтон эти уларын белегин тох темлы. Бу Гонконгга килбитнен простой билдерлектен чөп. Если колбура аяз табылдыба болдагана простой билдерлер. Онтон сокунунан простойга те белеги курдук бу аклат 2 күн бит үйөтөлөн жоктар да. Но огынан барат инде мел тохтар да. Колбура белеги курдук бе илде хамды яга таккан турат. Манна Боростойга барбычондорго хамбастарын сахраняндырга жерете баттан. Онтон бул битеги якка премиальный билимдиктен сөптө. Эннегенен ити бюджет лехеттеригер эттакка бул иш хакы республикадан бюджет эгетирилүү жондорго оннук сим бир хамбастарын берен турду премиальный агылдымын сөптө. Онтон атыттарга хем бир ити трудовой кодекс этилдеринен бу акваттарын эвете тарифная ставкатын 2 күн мөтү жерете Боростойга. Бүгүнкү маттар бар. Ото простой деген холобура ол мандык сыйлык компания бар батты. Телилте барда бар бат. Телилте сыйлым ол простой билдери болдогана же балайдаган основаниятын билектек того. Бу кени простойго барары, онно трудовой законодательствонун балайдаганы тохтарда рехабедерте. Мен ылдындаган простойго барып же онно финансовый балыгынан ду, аны биричинетен каятардаган этектерин нанды. Ол келген эте простойго барыкты. Onluk terliteler bilgin bağlıydı. Onun bağlı buldaydı. Hastane terliteler kimler balıkçılar ustu buldanın burası. Gitti bu tuğga da bu sanho kong evilerde dağını epek katran urukat yerde var idi. Burası tuğnan ba. Eski kraliçe bütün kol bu bitti istedi diyor ki hani. Efir gıda gıstı gıt draba. Alo. Alo. Draba. Draba. Bahalısta iyi diyeğin istedi. Rahatımı belim olur ne? Эфирге таксан алдыраган. Дорогие коллеги, пожалуйста, эти деньги. Сама вот сок. Манек тен сокон бар, сокон о социальном страховании дехе. Хас бирди үлелир кихе, бо үле берәчте кенене манек страховкалар. Бонна кене тохугар фонд социального страхования яе отчисления манек взнос төлбирхе. Бо кихе үлелир түгенигер, кене о катитан холобра пособиялар. Aha, bu pasoviye bit, kemiğe bollağına kihi üleliye bit, stahattan tutmuttak. Olubra, ağız sultan kihi stahştak bollağına, bu kihi orta kamnağın kemiğin ılar, bannık pasoviye bıhtına, ılcı bir kemiğer, balinçnik olur o kemiğer. Anton, bir sultan ağız sılga deri stahştak bollağına, kinene pasoviyede arı kırıb olur, kamnağıttan, orta kamnağıttan ağıhın bir hem olur, anton, üst sultan kira stahştak bollağına, orta kamnağıttan, Алтон бірғанын ұлар. Оны бұ қаз бейді үлелер кейі қаяндағаны балығалар, балнишнай ариялар, ұчығына кене мандық пособияны ұлар. Үккіз вопрос страховка. Ковидтабы кейі қа страховка бар болдың сөпті дегенде.
Отон эти ковидные страховка в целом эти добровольные страхования могут нам бар. Телетелер эти не отон тохтяка надо. Страховой компания, медицинская компания, страховка лыллар, ого нам мы бегать не мы верите, где упаджаму тут страховка лары. Хомою хейн телевере узнога арилохан. Поворачивает бест мега телюгин. Ларга страховой случай был на нем бестин челан. Это хотя гора нахал бахана хук. Тем эти вопрос кого-то так. Билеги курдук, билегин бу ковиды гытта бэхэччилу лэхэджэн, медицинскэ лэхэттэргэ страхование бар. Оно там бихэгэ, оно кейлэрдэ тросалар, бу именно о красной зонага бол батах атын даган, бу скорой гэду лэджэнна бу дэр того страховку хуго дэн, оно тросалар, бихэмэн тону тросалар. Аны туран боллагана тух тянгэ кирэхан, жынан кэнчэвнай, бу оруку кэмнэргэ даган эти фрилансер дэн идэ барэта боллага, дэй билегин эти тух тахаттан сылжан үлелер жан әлбақтар тәйтчеттен. Эти онна бұ білігін тақсыбы сокон тоқ ұрытылағы. Ол ұрыққаттан үлелер тәйтчеттен үлелер жанға тоғамен жайады бұ сокон. Төттөртін терек болырды. Ұрыққы кәмінерге фрилансер дейін барын бігі бары білебет істебет. Ол бір үксін трудовой договорынан бол баққалар. Кенілер гражданская правовой сығырнығыларға кирсер. Бұл кейі өңені оңырар, ол өңетігер кені төлібір қарчылар. Онтан тағыттан үлі дистанционнай ұдалуынай үліден, именно трудовой договорынан үлілер, трудовой отношения болар. Қолыбыра бұл кейінің бейі фрилансер айтақтаны. Фрилансер ден, бұл өңе оңырар, гражданского правового характера ден ұчылайды. Үлі договоры хоқ болар. Тәті білген самозайынта еңен деннелді жонлар онлайн барықтарын сөп. Оларды самозайынта болықтарын сөп. Ата келдер өте өңені оңырылдыр. Олейін тұрды өсі өңені ұлыр ұқ. Сөп, аны көрәтші бүтін қолбұққа рәме өтеке әнен істі бүт. Эфирге тағысты бүт, бағалысты еті кетін берін. Әлі. Әлі. Әті телевизоры істі хат ұлыр ұғыды ұғыдыр. Телевизорға істір болы ақытыны бейгені кетті хатан көсіп әкет. Бағалысты телевизорғыдың кетшетін көбейін. Үйәбілеттен бұл жететтілі әкететі үйдім. Мен бұл құрғым болам анық, мейқа болағына өте 6-5 плюстен, 6-5 плюстен федералны фонд сұрғаниеттен бәлінесіне ғылар жөндір бағалар. Ол жөндірім болағына бәлінесіне ғылар олар. Онтан бұл кәлер өппіс қалыра қайдаға ағылы ғайден. Онын әкке хинам болағына туақтен. Ол қолы бұра өте. Кенер ұлар өпіскалары, ұлар болақтарды меға фон апалаты тұрында қайда атырадес болу ойыны кем төлі үйрейді. Кем төлі үйрейден, да? Тәне жыдың өкенчевіна? Өпіскі қатшыда фон апалаты тұрында әтірілтеттен төлінер. Антон Қолобыр 6-15-тен үйәсі астақтар білген бары Ресей Федерациятың правительствәтің ұрағын бұғытынан тоқсынны оған бәйіз күнігәрдері Сахар Республикатығар бәлінішінен қалыр олар. Антон, қолыбыра кенелер жәлергер олар оқтақтар болдағы дей. Әйі болдағына опыска берер болдақ қатына, төлібірдегі опыска берер түген кетігер кенелері бәлінішінен тоқтытан барыңыз, опыска берер қатын түсіп, ұнық бір атта қыт. Антон, опыскада бүттіғана салғы әмее бәлінішінегі ұдаға. Оны жаңын кенте, маңдық айтығы болар. Кене білеген бәлінішінегі олар, бұ тоғыз сүйе бұл оларды бәлінішінегі. Онтан кене опыскаты барыты кәлеға де, бір сыл бұл бұтын кәне, ол опыскаты барытығар қайда қағылар ол опыскаты дейін. Оны ол қамнағын ол опыскатын қашытын кем төлі үйрі дейін едір. Опыскатын қатшыда орта қамнас кәмейінен ағылар, мағырын әппеппек құрдық, онына үлі берәтші төлір фон. Сәп, аны бұл WhatsApp-қа италар изоляция қолырар болдық бұны бәлінішіне берілер дөден қаты соғой бұд. 6-10 састақпын сақырдақын ден ұлыр доллар қамнаға соғы тоғы төлемет үйден, техничкаларға тоғы төлемет үйден үйді бар. 6-10 ара ұты сақырдақ олдан кені ұты сақырны дебет тақты бары болматақ әме, тендеме нюанстардақ инсулина зависимайдар әреден. Әйте перешенген келеділер олға бәлінішіне ағылдалар. Әйте тоқтау кені үліға үлелейін болдағын әрі. Оның үлелебет болдағына кені еқа қандықты болнышіне төлемек бол. Хоғат, кені үлелет болады технический ұғалақ. Бұл 6-10 састақпын сақырдақын ден олар доллар дейді. Қамнас төлебет түр. Әйтенден болнышіне төлемек кені еқа. Есілі қолы бұра кені. Но технический үлелет болдағына кені араға тоқ болды.
Эми үле договора хуа кэти этэлэн гражданка правовойнан, аутсорсинга люлейде болдам. Эти бир лохан тохпу техана да. Сыты вопрос кахал кабут, жоннор бутын аутсорсинга тахара вейм баран тохпар социальный эти гарантияларын бистаран олдар олд. Эти олейн эти бейтін тутарса хата бут, она тота утарса бут тағана. Олейн аны икенелдері холубура уркот түйер, хим бир люлейхиджи бутулелері гер аутсорсинга тахарам ол жүлелерин, ол жы тухтарын толырға жалдар. Но бұ трудовой сығыныңы дейін Дакастан тұрын, итіне труд инспекцияға үңсен трудовой сығыныңыңыңы көйттірі қанады. Чоғына ол көйттіген егер де ити социальный әбелістіве гарантия көрілдер. Чоғы қанда берілдерін жынын кенчіна? Оны қанда кем сай бұл нүхірі? Бұл үліғет сүрерді өтерілді әлі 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 Үлігіт, кені қолыбыра мен бұ үлелер бірауым көмчіліне дейір, дейі саныр түгенігер, кені бәйті сайвылайны сұруйыннады. Бігеға сұруйын сөп, трудовой инспекторға бұғатшы сұруйын сөп, әбітар бұ профсоюстарға мен сұруйын сөп, оның бігеге бары бірге маннық вопростары бұғаратшы бұд. Аха, қолыбыра бары да көрәтшілерге әтнем әтім. Білінгі кәмге Елдархан ұяғынан бары үле берәтшілер қаяндағыны бұ самоизоляцияны маннык көрүңүлөктөргө качы яктактар. Колобра жери киргендерге кемере орбинан ыйжып түгөнүгер. Бу үлхет эгер келе хокта, жетигер олор хокта, кине бул ыйжып жекергенин ыйжып ке анализин түмүгө билдир дери. Се анализин түмүгө колобра бу ковид болгонда баростой көндөрү орби боллагына кине таксын үлөлөнсөт. Онтон ковид боллагына кине ха Роспотребнадзор постановление тагарыр 14 күн эн самоизоляцияны тактын ден, очоны кине ха больничне берди. Оны тағынан бұл 6-15 тәріттен үйе састақ жон әме білген қаян бағының бәлінішінеге ұлырықтақтыр. Әбетер төлінер ұлқысқа барықтырын сөп, маны үлі беретшіні күтті бұғар сықтырын сөп. Онына медицинскі үліхеттерге ден маның исключения бар қылы бұра. Медицинскі үліхет ұлық көйен тейбет түгенігер бұл 6-15 сағаттан үйе састақ кейі сөбілгер болағына үлілен сөп ден сөп. Оны кем дағыны кенінің көйбет білден тұрар. Бәті сөбілгер болдағына, оны бұл именно производственна необходимость үліғе тейбет болдағына үлілен сөп. Оны үлі беретшілерге әбәхінәс, бұл маны әйге бұл жаңға самоизоляцияны қатшықты ақыттен. Бұл қайдақ сетігілері, маңна кенілер қылылар болдағына үліғе тастан көйен үлілер қықтақ болдағына, кеніне ұдалуыны үліға көріқтіқтір, қылыват болдағына кеніне қатөліні ру көріқтіқтір. Онтон, бұл аптара қолыбыра бұл әбәхінәе үлі беретші толыр болдағына көмчіленер болдағына бігеға бұл үлі министерстіп әтігер административны правонарушение протоколын тәрейер болым өші берді Елдархан. Оның мәнерді бігеға сұруы құтын сұн. Бұтманы біге бере беркені үйді құтын. Сәпкеді көрешілер бі білеген қылғас тоқтылға барыққа ол кәнеттен бігеге бұл жебетігер тәйтші оларын үлелер кәмметігер түн күніс әриелері сөп тұм. Үлі бірәтші ғасырды әрді әбетір үлі чаға бүппітін кәндеттен әриен әйқа сұрудақ берір әбетір түгіме үйтірі соқонынан сөп тұм. Ол туғанын кәпсет еқпет бігінің бірді ол. Алроса ответственно относится к экологии Якутии, важнейшей территории своей деятельности. Поэтому в центре внимания компании изучение и охрана атмосферного воздуха, водных ресурсов, животного и растительного мира, почвы и климата. Сберегая природу Якутии, Алроса внедряет замкнутые способы производства, использует вторичную переработку отходов, переходит на альтернативные источники энергии. Беречь и сохранять, заботиться и вдохновлять. Алроса якутская компания. Открылся новый магазин «Диваны Матрица». Современные диваны по доступным ценам. Далбар ходун. Сахачахтарын маанлах, ымылах, өрет ударык күндеады. Далбар ходун эдерген кыс оғыттон, эрге сүттер кемче кейеттен, оғыдун түйеге көтөх бүтиеттен, сенен сылғы ребеттен, үйнен сайдан тақсыр. Ах, сұрыптар Далбар ходун сурналы. Привет! А? Приглашаю тебя на новогоднее онлайн-представление «Ральф в Зуме». Давай играть вместе!
Розыгрыш 100 тысяч рублей от Аргыс Кредит. Копите деньги на мечту или возьмите деньги на срочные нужды и станьте участником розыгрыша. Купон участника выдается за пополнение или займ за каждые 30 тысяч рублей. Главный приз 100 тысяч рублей. Подробности по телефону 32 52 00. Магазин «Карусель». Именно тут самый широкий ассортимент товаров для новорожденных. У нас вы найдете комоды, электрокачели, коляски. А при покупке кроватки мы дарим матрас в подарок. Наш адрес – улица Лермонтова, дом 102. Күндік әрәшілерді бігей беребетін салғы бұд. Нәжіна кентемна білеген ұйытыларғы керек бітсе, бұт үйімаққа бәт түргеніне құрында тұлық бұд. Онтан білеген ол үндені бұ әрейі де үліхекке, үлі бері әтчехін берер ер, хасыр дәр ер, үлі жаған кәндеттен әрі ер, әдөліні үлі құханы онына әтәр ден әтәтчілерді. Әті де білеген сақуынға қайдақ болданы. Әті сақуын бір сағымы еме қаранныр, үлі әйті қаранныр туға дені кейден тұрар үлі режимі де. Үлі режимі тан тағығар бұл үлі әйті түйті вақтақтар, оны кейлерге сынылан бір, оларды қолғыр әбет береме деген чөпчу барта иллықтақ. Әтіне мәрі қолғыра бұл локалын әкілдіргер, профсоюстарғы төбілігілден, әбеттер бұл коллективный договорға білеген барытын үшеудік балығынен бұйытынан ұйян оңыр докторына чоғына әте бірекәстерге бірдігер әте дейсуді ұқтақ. Олеген әтелдер, тоғы бағанна тұқ бар. Бұпрос Динар Мированна сетенеге өскен таққар. Динар Мированна сенге бұл әбейт өлібірді ақылда. Жоғылыны тұған ашылар. Мендан тұқ кестелікілі халайатшы болайдан әдіне тұғанар әтім. Бұл тұғы олеген әмет чөпчулуға қанады. Динар Мированна оқылы бұра төйеді ағылды бұтынан әтінде қандық біреме бұл әйті тұғдарды әрерді әрібет түйден. Бұл өпсей тұғы ұдалуын тейчеттен үліға үлі бірі әйі қолы бұра режимтан орады. Но әмер ағыны болдың сөфәпте. Бағар ол кейі соғыру үлі олары болу. Отчоғынан кені біреметін әмен чөпчулан ұйықта, манттан батчаға дейін. Но ағыз шағыстан адызнайша таққы ұқтақ бұл. Онына күтчі ұқтақ бұл. Күтчі ұқтақ. Құты күтчі ұқтақ дейін. Өтін бірі пастайарлығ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 
үлелер жоңғы оборудованыны берен сөптен бар. Бітер программные неческие средства деген қолыбыра үлі беретші. Әлманлық программынан туғаны қыннады деген әтен сөп. Көміскүйір программыны қолыбыра антивирус тұруыры қыннады деген әтен сөп. Ол болағына қайдаң бұқылақтық кем оборудование тігер үлелерін туғынан үлі беретші. Оны үлігіт договардарығар түәрсектәқтір. Оны барыда сұрылуқтақ. Қанның оборудованияға үлігіт үлелері. Бәдін техникатын туғанара дұу. Үлі беретші кенеға техника берерін туғынан дұу. Трудовой договорға барыда сұрылуқтақ. Сабаны жабылген түрген-түргенне қорай дәтліқара білес опрос күрдіксеп, удаленный дегетті әйті интернет жабы бұ үнвықауыт бұсты-бұсты кәлер, бастан условия оңырам баран оны маны айықтақтыр боллаға дейділдер. Пенсияны латынлар иқтырын, отчатуғар пенсионердір тоғал өлән сұрдың оқтарай дейдер көрәтші бар. Әті бұ пенсия құқығына маны бүйін көнге сығына оқ. Онтан, әті әпетім күрдік бұ себе сұтойшой болынады. Отан әті тұғыларға қатшер ұстықтарда, но ол ғынан барын бір өртті. Маннық ұлаққан әме пандемия, оның білген ұлықтау жағалтылығы бейлергер әме бұрғасы берілден тұрар. Сорох әйдерге қатшақтағаны рейчепші тектерін сөп, оның үрелектен әме. Елдарқан яғар, государственның сұғыз балақта кеттен тұрып, бейін бұрғанлары ден, бұл самоизоляция ден, оның жүкірді қолы бұры ұлықтау ұлыстар болды да. Етіне мен тұн көндерін ұлықтар сөп, қолы бұры бәпші үйрі тұрбатақ. Орайуына ден суық болды бұлға, бейліктер бар болуықтарын сөйтті. Сәп, көрәтші бітін қол бұққара, үйтің істебет бағалысты. Үті өке әнән? Алло. Дырабаларым. Дыраба. Алло, дырабаларым. Дыраба. Мен бір күрі үйтілақтым. Жекускайға әлбәқ чағынай осколалар балылар ұруға ақтыры еген. Оны кем жағайыр? Мақтал. Үліхеттерін... Ото чағынайдар төбелері үлелілер болды де. Атак, осай үйеріқтәйін системетін, бұл үйерік министерстіпі де, бұл муниципальный образованиялыңға үйерік управленілер еден. Отан чағынай үш қолалар, бұл үш қолаларын бейін бұрғанлары мегі тіқтақтар дейін де?
чаханы терілті обстайдан? Олатан ете тоқ қалдағады. Білеген осқалалар үгістер үлелелер олар. Үйрі бар болдағына ете Роспотреб Назор әрі тұғынан тоқ терім. Бұхар ұлындағына бидері тоқ қалдағады. Так, Алрасул әттерге COVID береметер санаторийге бұрын сөп тоди біттер, үлі договардақ кейі сүрек операциятын кәндеттен балиничнеттен сразу сокращение лавакка инвалидны сразу берілдер додин еті барын. Езіне кентевна кентуға петтек көбін, не? Аға, бұл инвалиднеске тақсы бәді тұспа берәдігінен барар, аманна медицинскай тәрілділер талар. Оны кене, оны бұхар сәннады. Атақ, санаторийге... Тодиен кинилер алроса терлите коллективный договоргар бар болуқта ханық түгенге үлейте санаторийге ыгыталарын тоғына, анан бағалысты коллективный договорылан беретен көректерінден. Сәп договорник әлбақ оғылақ үлейте начальствоны күтті сатаспатын ген бұғаран әрдеттен сәретізі соғы үлейтеттен тоқтатыр бір аптақтыр до. Оқ. Договорник тағыны болдағын үлейді? А, договорник тен, өте тоқ болдағын, граждан правовойынан енді. Ити тогунан гражданско правовој кине бу соконга трудово законодавство капсабата килерите пипикурдо го имаме оролдар. Одолно олеен одно хајде да договор да спитертаме. Се, крајче видов холбокаре сте види дека хенен. Ало. Ало. Драба. Драба. Багал сте итиген. Овот корски веремите. Терек квалификация дейін. Онтан өлі мақтырағы күндің әмірілі кеттен ұрайдаңда өрімі қатшетін тұталыра шөпті ақын дұа. Бәті ұрай бұта да, бағат түнәнді? Бәті бағат түнір. Аннық қа? Дұғавардарын ұтты көрі қанады болды. Мен білген етір көм қоқ. Дұғавардарғар қайдақ тен ұрылды. Нәрзіна кенчевінен Аха, терлите улеките вирака гитар боллана на кенер договор дадлар. Оловра, буки вирака кандык усуловијага терлите кенини вирака гитарен, ол договорга барата сурулда, суруллар. Анализ ти ми. Ајде, јуре, онна кеннике оловра улеките урајар тугенигер, бо кене Үйрәмін қатшыдың толы үйірін тұғынан әме ол договарға сұрылылар. Ол договарға көріқтірінады. Договарынан көріқтірінады. Договарын әдіра болырын, анализ түмігін кәтеген ол самизоляцияға олар бұд кемім төлінер дуден еді бар. Нежіна кентевна? Самизоляция олар кемігер? Анализ түмігін кемігер? Анализ түмігін кемігері самизоляцияға Олар өркемге үлігіте бұл ұдалының үліға көріқтіқтір. Әбетер табылығат болығына кенеғі обыскатын күндерін ұлығын сөп. Пандемия иннегер срочный договорға көрбіттері мен онны бар әдір кейін ұлбіттері штатқа 30 сыл үлес таштақпын терілтібір пандемия салынан үлеті соқ қалым кредит, ипотека түлінер күйіқ соқ үлелі ағырдақпына ұлбітім соппар бұн дебіттер. Ол әрді бұл бұл планы? Әті ол білген тоққа сұғаны оқылды әді, пандемия. Так, аны болығына бұл... Центр Ага. Сәпаным, мен в режиме изоляции үлелейбін, бұл маңның күлелер бетін ғам әйдер, детсатқы сілдер ғолақпын, оны дөлінкаға тақсарғына бұнда начальствы сөбілігін бер бәд. Маңның түйенің қайдық болы бұд, ұйынан оларын үлелер баға соқ түген егер. Сама изоляция үлелей олар, оны дөлінкаға көйім бағарады. Қадарасы, мен в режиме изоляции, үші қайдық құрыл бұлыбынан алабын. Детсатқы сілдер ғолақпын, дөлінкаға тақсарғына бұнда начальствы сөбілігін бер бәд. Олата Удалёнкатан тақсары кеметті? Бараға социальный терлітелер интернаттар еген қолыбар білеген изоляцияға чақчүлелей сылжалар. Кені қолыбара уважительнай мәнмек беречінілі ақпылығына терлітетін салай ачытығар. Терлітті кене. Аға, не құрыйон нада. Оны терлітті халай ачытың күтті бәлірі бұхар сақтырын. Терлітті халай ачыты үлі беречі бұхарынылар. Оны, отчағына, терлітті халай ачыты мен еген удалёнкаға ғыппын, изоляция оларын үлі дейір бір аптақ. Оттон қайдақ бұқ бір аптақ тен болбатақ, оны қайдақ біричінетіттен тұтылықтақ, онына қолы бұра күйіқ бар болығына, кенеға атын үлелетен сөп, ол бір емеға. Қолы бұра перевод на работу не обусловленную трудовым договором де, бар трудовой кодекске. Оны кене бұл жүнінің ақшықшы көйен изоляцияға олық қайтақтағаны көйен үлелер көйға соқ болағына үле беретші бәйті көрін оның көрін сөп. Сәп көрәтші бүтін күтті ғынырабыд, үстебіт, үтіп өкеғанен әферге дағыстыбыд. Алло. Дыраба.
Здорово. Бахал стоит, Игорь. Кадетный неземлин, балыхаға хатаргей. Ол кәмінітті, онны туқ бәрнішнайым боллағының ағыз сұл ұстаста қолланы төлебі дейлерді. Иті ағыз сұл ұстас кәмінеті үлелі әбітсірігерді, өпсай ұстаға ағыларды дейіне етабын. Сөп, мақтал. Онны бейрім боллағының санаторийгі, пучопқы ұллағына ұнтуты өр білген төлелерді дейін. Дәрі? Иті түгетер болын. Больничный барларга тюленер. Если клиники люди идут полдохтарно, да, он идти эти блин мало старшторин не петрова тади, усил, бесил, агасил там ю ходен, да, он хвора блин видел люди идя полдохим бир больничный тюленер, и не трудовой сих нах полдохан. Он там санаторий ген эти тухтаретер болда, блин гаджем баран реабилитацияга барларга деньга он бли тухтен больничный ген, это омыслим ген барад, да. Итинне бли реабилитацион реабилитациона агаллар. Он каларга болгана больничный төлөм мөр кинилер ити опускаларын суутуга рим барыктан чеп болду. Аа. Сеп онда мандык түмүк курдук эти кыр басты эти көрөчүн халбах эти толгон бой күстөрө катылганлар эн үксүн тахара хататыбыт. Бу сокун үлө беретчиге гекиду үлөхит кихи барабын тугарду. Те ким незнакинчен тоханалахны? Бо саме сокон тастан үле үлені кеттары сибәстер үлехит онна үле вереч сыганнагыларын чолкайдыр онна сүрүндүр. Олбара сокон даганы деге болар ден деге эдер кек бутсок сокон правовое регулирование де, э? Общественных отношений де олбара билеген үлені кетта сибәстер сыганнагылары бу сокон регулируй дурти. Сегодня тебе курдук оттан хиги жангутур тугат яти никан кайс. Блин бу оттан ите мин маган ите нар бутам бихи блин бу олусал бегати ханга уларидларга атсилашнай да коллективнай договорга ден. Ите же ол компенсационе бу платалар ту сторонан ите уле бериаде бериметен тухунан. Онан ите не бу коллективнай договор уже коллективный договор эби балыганыны ылынар тугунан переговордор хакалыктарын нады. Оно бегетебет холора бу хокон 90 басты күнүттен кирелинен уже билген үгүстөр оттор хага белдерин бир кестерин өлүлөр доктор эди. Бу да кемге ону бу хокконго хөп түбөйнөр гына лортулар кирехтерин нады. Ол же холобура эми профсоюздар итинде каятар даганы сөбүлөңдөрүн ылыктарын нады. Онун ике төттө тутулган нады. Онтон сокон ити именно бу үлехет ки интригене бетер тохчен ити телевидим курдук сыгыннагылары ол гынан баран ит бу хокон профсоюздар бэчикытыларын орлугута. Ол эн ити да конечно беге бегатинне күпүппүт ол гынан баран үгүспүт лылдыбата онан ничего ол гынан баран все-таки это маны сүрүнүр була дейт. Сүрүнөтө, сүрүнөтө. Ажас туга дуго болуктар ити хокондан үлелер бадан бар болду. Ондон телепетим курдук коллективный договоргатан улхан Николай Николаевич, нарезанный кенчевный бегун беги бери ветер кыты в кытыгар, он на курачилар бит, кытылары хулида в кытыгар махтана вуд, бир час хаддера ондык болуду дебетим, эме кілім гынна, анам махтана вуд, бегун кален аджита в кытыгар. Кынды курачилар бит, беги калер тухим ахпетигар, бу кем мет аридағын оғаранду, театр дыр үлленерлер, ол тухынан кәрсияқты бегенен белгі олы. Полезные подарки с Инфратерм. Эксперт по защите от всех бактерий. Большой выбор средств защиты. От масок и перчаток до бактерицидных ламп и медтоваров. Инфратерм поздравляет всех с наступающим Новым годом. В магазине «Унты здесь» большой ассортимент унтов для всей семьи. Женские унты разного фасона. Мужские унты, ботинки из меха, кожи и замши. А также обувь для детей. Внимание, акция! Скидки от 3 до 5 тысяч рублей. Наш адрес: улица Рыдзинского, 24/6, рынок монет Тах. Магазин «Карусель». Именно тут самый широкий ассортимент товаров для новорожденных. У нас вы найдете комоды, электрокачели, коляски. А при покупке кроватки мы дарим матрас в подарок. Наш адрес: улица Лермонтова, дом 102.
30 декабря в прямом эфире НВК Саха состоится розыгрыш призов республиканского проекта 10 автомобилей Toyota, 15 земельных участков в Якутске и другие ценные призы. Сертификаты от магазина «Мотомир», участвующие в розыгрыше, вышли в продажу в районах республики и в Якутске. Дорогая, смотрите кино по-королевски. Со мной! А может, она по-деревенски хочет смотреть? Со мной! Не ссорьтесь, мальчики. Перед экраном все равны. Подключайтесь по акции «Народный премьер» и смотрите лучшие фильмы и сериалы мира по доступной цене. Рекомендация опытных телезрителей. Смотри, не переплачивай. Талисман удачи, Оннюга, Кыттыны, Лаккатынгров. Вартуна концерта агентства Сахалы Харыскалларынылан. Бакан Сюйля, Оннюг, Кыттылаго. Хамсыктан Султан, билден туруртын культура терелтелері әме үлелебәкке олырдулар. Білінгі кәмінге әйтек, қырытық, әрейдағаны ғырыбыт нымыран әрірі білетінер күрдік. Олды болыр ұттың бейі бәйбіз қырысты бұлақты сығына хамсыл жағын ген, бәйбіздің қырыстығын ген ғырыбыт ұттың. Кені театрдары бар еді білет ұтуған қырылан өй тұралылар. Бүкін әрге театрдар әме бәйлерін аңырын әрейділар. Сақы театрын кәтағыр, мен генділің жұлысы болып сыңыртта. Ол материалы бұл. Үтөке әнен Алиек, үтөке әнен күндік үрәтшілер Саққа театрығар кәлін тұрабыд. Бұ сыйына кәтағар білген күчіктағыны бұ театр кейіне қайдағара салғына театр атмосферата қайдағара ұғуяр ұңырар күрдігі. Барыдағаны театрға салжары бұтын ағанды бұд. Онтан білген қайдағы білімінен әжаларын бейі көрі бұд. Бұ женскі керемей спектакльдер, представлениелер болалар. Үтөке әнен қырғыттар. Үтөке әнен. Аха, қаяр тоққа білімін әжі ағатый, Туяра Петухова минатты бар бар, оны Ильяна Павловаттан әйдіққа. Үтөке әнен барғытым. Ото біғеге отару сарғыла саңа жыл бұт ерін бұғытынан, бұл білігін біғе прогонна, ұты білімінен үлек өске бары тұрар. Мұныттан бұл білігі балығынан әнебәстен ұтта еңден боқтан тұрмаққа, бұл тағысынан өте ревизерінен көрек құт бігі саңа жылағы представление бұдың. Лала жыл дейді. Лала жыл. Аға, бағалыста көрәрін, істәрін, әргәрін. Аға. Сөп жәрім Туяра Петухова бағалыста бәрекқан ратақ сенаға тоқ болдырайын әрбекілікқа. Онында білген тоқ үлі сүрінден бара тұрарай. Қандық спектакльдер бәлемленелері, қандық көстері. Бігі үлі әпі бір қонды. Үлі Саңа малый зал бұдығыр спектакль бұдың тахары бұд. Сүрбе төт, сүрбе бес чығылаға түрді сәтәске үстіңін ақ сәтейден айымне спектакль. Онына үрбе алтта сүрбе әртті чығылаға малый залға таптал алампа музыкальны спектакль бәлемне бұд. Онтан сарсын бұ білген репетиция бола тұрар де. Сарсын бұлағына видео ұстау спектакль бұдың. Новогодний представлениетін сылай болар саңа жылдағы шоу бұдың, Лалал жылдың шоуыны ұнвықағын анұста бұд. Онына ақсыны отырт күнігер республика көрәтшіті барда көрір. Түй, дұға бәрді. Бұ білген күні көрәтшілер бейі сыйына әкәлі бұд. Бағасы көрді рөққа. Сыйына кәтәғын. Театр атмосфері таттын. Наға сөйді. Бәғатта үлі жергіден ақты бұқыт болу. Ақтан ғылан ара жеға қаян. Бұ Айсен репетициялы жүр. Айсен Лугинов. Итөке әнен. Жәрім бағасында бейі көрәшілерді кәпсәрі, Лала жылы білімін еге жаған? Аға, Лала жыл, кірінші оңағы сыллағы. Бұл маңы ұлана бейіге 2 жаған ол бұпыт бұлырын, кірінші оңтағы сылға. Аға, оңытты бұл пандемияның себәстен бұллағына бейі бұл ұнвықағынан бұл оңағы сыллағы бұтын, Лала жыл бұтын көрдірі бүт болмысты. Оңына, қадыр маңы телевизорға оңнюр атын болу да, көрәтшіті қоқ. Толығын, көрәтші тұғық, конечно, қаддар ғырқан оғыз күнім баран бігеге тоқты-тоқты барықтақ бұд. Оның бұл ақас бірде сыны бұтын бұл ұшу емміт ұлғы ұшу өттік ездуға бұтын артыстар. Оның ақас бірде артыстар бары театрдарына қатты ұттар. Оның ұлғы бары ездуғалардың оның ұжалар. Көрәтшіні сыныны төғағын Сәрім Туяра, халғы білген қыра халғы бар бұд? Аға, білген білген қап, үхіз әтәсік бітігер малый зал ден бар. Ол зал бұдың бұйыл
алампа заладен аттан улартабыт. Алампа атын иңеребит. Хүлбе бес, хүлбе алта сүлбе хетте чыгылаға олып. Таптал алампа премьера тегер бие өсе залбытын хүрақтейбит. Алампа ден анын малай залбыт уларидда. Нар бие көрәчілер бі көрен білелері бұл о залбытын. Білейін бағаны қыра ремонтнамыда, оны ихе таға уларидда барда. Оны білейін көрек бі таға. Чоғны бұл білімді нелер, репетициялар бүйінгеттен ағалындылар? Бәңгеттен жа ағаладығыз, бәңгеттен жа үлі бітегер кейрембіт, оны сразу тұқпаты кейді біт олық. Барақ түп? Олық, аха, оныры күске біл ағат үшті біт, хасыр дәттен кейінгі жері бұл олық. Қастығы да проект адыны временні қай кетіру үшін жалды. Үсі таптал спектакль. Ол сүйбе алты сүйбе хетте чыгылаға болар. Кейхе алты жастын. Алампа таптал музыкальный драма. Ой, дед мороз сыджар. Дед мороз соққара. Өтеу ке әнна? Мен таңасқы барты бар. Таңасқы барты барды. Репетиция бар. Клип ұстары бұд. Клип ұстары жағатты. Лала жылды? Лала жылды. Ча, қытат. Дед мороз. Бо ики се тешки ходжават. Аха, даше. Ими се тешки ходжават. Итоки ген. И на Никифорова. Привет, тест, прямой эфир. Итоки ген. Агамнан да театр ген? Ахтан ол мэджи. Аха, билигин тугунан тулкы бубелмен жаны? Аха, билигин була ити параллельно зунну бун. Онны була ана ханга жылдағы тух хасын новогодня ими. Ханга жылдағы тух лала жылдып булуқтах сиомкада. Сонбукалар булуқтах. Мақтас дейіне. Ачонда жа онна бу эрмейнінен барда дәнге баран? Аха, бұйы буланы бу служебный входный келесер бетін келгетті бет. Аха, сырбыдын. Көрәчілер бі бұл служебный входның қыңдар болу бұлақтыры де, малый залғы онына тоққа. Бұйыл ұлыған цена тоқты болу бұл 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 таптал спектакль малый залғы. Әдем ұнвық ағысты ғажарысып, көрәчі келбет. Олеген бұл анты бұланы хүлбет дөйт сүйбебе, сүйбе алтта сүйбе әтті барты служебный входның. Бұл Мана Руслан Игоревич Тараховский. Алампа спектакль таптал. Репетиция да была тура. Бу спектакль бит музыкальный. Музыка там бартын Руслан Игоревич Тараховский бит урюта. Бу спектакль белем не мете тюхар болы? Сентябрьга хин бир икин деле курдук репетиция лавтыра, онтан бит отоқтан қалбы бітті. Карантин бол бұда, оны бу 200 күннен еме. Сөтте. Бир Руслан Игоревичтан барыққа. Театр алкынан ашуға қайтыр. Руслан Игоревич, бүйтеуге әнің бірістігін. Таптал алампа спектакілін, музыкальный спектакілін тұра ғаджарды. Бұтығына мағыстығы кепсенік бейгір ашылар бізге. Ақсыны хүлбе алты сүлбе әттіс күннергер бұхақа театргер кей алты жасқа. Таптал ден алампа ғапырынап драмата. Драматын премьерді болықтақ. Бұл спектакль, музыкальный спектакль. Маңны болдағаны бұл алампа ғапырынап үрі бұстықта қоған ден. Кенегетіттен қоған орынан үрі ғұрый бұқ бұт, бұты ғұрый бұтым. Ол үрігілері бұл таптал ден драма келілерін. Музыкальный спектакль. Болан тақсан әрер. Бұл спектакльнен бұл қақа театрын атчығы халығар алампа атын еңеректі әқпет. Оның бұл атчығы халы бұт болдыған ақсы не бұл түс күнігер алампа атын сүгіқті әқ. Бұл бәдін айымнетін премьер атына. Олттан бейеқі қақа театрын коллективігір ұлған сабуете болар. Бұл қақа театрын түрітті әбіт бейеге сүді сұрия атчы бұт қақа театрын бастығы директері. Директерін ата бұл атчығы халы бұтығыр еңерелілерінен еместі. Антон, бұл таптал спектакльге кімнәк оңылары? Бұл таптал спектакльге оңылығаны, оттан бұл сүрін оруаларға кетерейс оруалын Ирина Михайлова оңыр, бүйетір оруалын Валентин Макаров оңыр, бұл кенділер бұл тапталы ақтыр оңылылар. Оның Антон Василий, Александр Борисов,
Петр Баснаев, ким Ирина Никифорова, Илья Стручков, эти он эти олар олар гарами театр, а то бу эдер артистра нюллар, театр эдер артистра, то эти ник спектакль бу такканер. А чё она бу манда кэлен кёрёхтун хэб кёрёччо ангарара бар булар булай. Хас местелай бузал? То бузал бэде сюш местелай бу, сюш чека местелай. Она воллана бу отон жанг турбутнан хивестен, турарнан хивестен бу манна тохтар толору зал кихилях булар камуллэммет. Кёрёччуля олхин бу кёрёччо ангарара бихон бурхэннэра киллэрэн олар дуут. Ола туттан ангара дивы бүддік. Оңары кейден бәйбәдәрттен тәйтші олырынлар, көрелдер бұл спектакл бүдін. Табиғы бұл өрілілі әбәті бүдін, олейін бұл долгүйе күйте бүд көрәтшілер бүдін. Спектакл болуқ тағыттым, табиғы бары үйе бүд. Әтәңгі болуан оттан тақсықта спектакл бүд. Оны тағынан өте бір қыры зал бұдығыр, тоқ лабораторный зал бұдығыр, Роман Дорофеев, режиссер Арбузов, эти мой бедный Мараттен, эти ну чалга именно Тулбастан, Тулбаста там барам, эти ищу нях кепсети ден примера у полохтах бу, ах сын не хурбетер дюр бибигер. У нас манги тех марун тимикке артисты бахалора ор диалор бутранген тен химбе хадера хлы куртуки имбардо, улелирге хада. Тон тохти кави, бигет тон улелитров тимбир. Тогда мы на крутудар бегите, зум нан, зум нем бар, эти ютуб нан хим бир улели тур бупут, интернет нанге, оле хен аттан нан улахан хлы индиан хох, хим бир тох творческий тонус фудом туда хочу бупут, оле хен тан, оле хен улахан устук тары кар сюдивит, хим бир кар сюми блин улей пини куд улели хиджа уттаден. Махкалаяха. Бұл манан бейгі бұя қабылын ұбытын түміктеуі бүт. Бұл күрдің Саха театры үләттен сағалаты. Оның білден тұрар бейгі бұл лала жыл дені бейгі ханал бұдығар көрерін. Онтын таптал спектакілі Саха театрын атшығы сағалатығар. Олег? Жолыс Мақтановын, әте көрдік Саха театрыттан бұға құбылының өтті бігі көрді бүт, оның өттен әсі түгір санатыға көрәшілер бүтігер бұ театрдар бұт Саха театры болын, эстрады театры болын, опера онына балет театры, нөтчі театры, үйінер көрін театры, онынан циркі ғана жылағы тұруруларын бігі әйеқаранан ұста бұт, онына саңа жыл үрібілдерігер 90-й маңнайы көніттен сағылан көрдірек бұт. Оның көнді көрәшілер бұт, бігі күтті бергі болыңыз, үті спектакілдері көріңіз, саңа жылтының қылар бітігер. Оттон, білеген бұл сақон тағысты жөйдік өретен сыныен көріққа, оныттон бігі күрджік үләйет, онына үлі берәтшіні күттасы ғымытын бұл сақон сүрінде болуға. Өте өке әні бағарабын, әтәңгі болын, дарғы бай сілдер, кірсе қадер.